Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikaha wa harrama sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidi ahli sholati wa sholahi wal falah, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladzina bihim na'rifu tariqatan najati wan najah, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, sè bâdhân abdhina molja'aghin para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, wabil khusus sadhâjâ sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Muktafi Abdullah Sakhal, sè ampon madhâpa' dhâbu-dhâbuèpon, hafidhahullahu ta'ala wa atalallahu umrahu wa baqa'ahu mata'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Sè jhughân bâdhân abdhina molja'aghin Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Mujib Hasan, bân sadhâjâna para tokoh agama, para ghuru, para ustad, dhisa Lerpa', sè lo' bisa abdhina sebbhut asmaèpon sèttong per sèttong, namong ta' ngorangè dâ' rasa hormat tor rasa ta'zim abdhina kepada ajunan-ajunan sadhâjâ. Ta' loppa jhughân dâ' sagenap jajaran aparatur pemerintah, wabil khusus dâ' Bapak Kepala Desa Lerpa' beserta staf-stafèpon otabâ sè mewakili, bân dâ' sadhâjâna para hadirin, para hadirat, para mustami'in, para mustami'at, para jemaah sè hadir neng acara tasyakkuran mantan otabâ acara walimatul ursi malem mangkèn, wabil khusus dâ' sahibul hajah, keluarga besar mempelai lakè', mempelai binè', wabil khusus dâ' kedua mempelai. Ghi ka'dinto Ananda, sèra nyamana? Èyatorè alèngghi. Bânnè sè nyamana. Ananda sèra nyamana? Sè binè', sè lakè'. Nah, Ananda Muhammad Khalil sareng istri tercintaèpon èngghi ka'dinto Adinda Hikmawati. Èngghi, ghi ma' orèngnga? Bâdâ dâlem kamar. Wah. Alakona apa, Pak? Kabâlâ ghi lo' bâjâna nè. Bâdâ dâlem kamar ongghu. Coba soro kalowar, coba. Dhâggi' wal kalowar bocah, dhâggi' rèma dhâggi'. Sè ngèrèng sami-sami du'aaghin malar moghâ Muhammad Khalil sareng Hikmawati ka'dinto dhâddhiyâghin jhudhuwân sè èridhoè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhiyâghin jhudhuwân yang sakinah, mawaddah, warahmah, barokah. Bukan hanya neng dhunnya, tapè paghi' neng akhèrat sami-sami bisa saling agandhèng untuk maso' dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân malar moghâ kalabân ikatan pernikahan ka'dinto, baik mantan lakè', mantan binè', bisa dhâddhiyâghina sosok-sosok, ghi, sosok-sosok, bânnè sosoh-sosoh la, ghi. Sosok-sosok sè sajân semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sajân semma' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Para rabu sè bâdhân abdhina molja'aghin, pertama-tama ngèrèng abdhina sareng ajunan sami-sami asokkor. Asakalangkong ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saka'dimma è malem mangkèn abdhina sareng ajunan bisa hadir dâ' sèttong papangghiyân sè saè, dâ' sèttong acara sè saè, è dâlem sèttong bâkto sè saè, è dâlem sèttong bulân sè saè, èngghi. Saka'dimma abdhina sareng ajunan samangkèn ka'dinto ghi' bâdâ neng bulân Syawal. Ghi, bulân Syawal ka'dinto ca' Madhurâna bulân apa? Nah, tong arè, ghi. Nah, Ka'ènto mon rèng Madhurâ sepakat bulân Syawal ka'ènto bulân saè. Paghi' korang 2 arè aghi' maso' dâ' bulân Dzulqa'dah. Dhâbuna rèng Madhurâ bulân Dzulqa'dah ka'ènto bulân takèpè'. Ghi, mangkana bâdâ samangkèn ka'ènto keyakinan. Ghi, sebagian masyarakat Madhurâ la onèng mon lèrpa' napa bâdâ napa bhunten, mon ngalakonè parkara jhâ' sampè' èmolaè dâri bulân, mon amantan jhâ' sampè' akabin neng bulân, tako', ènto ghulâ heran, masa' rèya mantan neng bulân takèpè' lo endâ', napa jhâ' pon tako' takèpè'. Padahal takèpè' nèka lakar tojjhuwân otamana orèng amantan, ènggi. Ènggi. Nah, ghulâ ka'ènto mokka' pondhuk binè', ènggi, Pak Bapak, Bu Ibu, neng compo' ka'ènto, ènggi. Èbukka' awal maso' ka'ènto karna bangunan ghi' lo' marè, èbukka' tangghâl 4 takèpè'. Ka'ènto bânnya', ènggi, sebagian wali murid ka'ènto, "Bu, mè' èbukka' bulân takèpè', ènggi." Adâ' burung sè mondhuk, gara-gara èbukka' neng bulân. Sè saongghuna ka'ènto para, Bu, ènggi bulân ka'ènto kabbhi saè. Bâkto ka'ènto kabbhi saè. Dhâbuna Sayyidina Ali, ghi, arè sè jhubâ' ka'ènto arè ponapa? Arè sè ka'dimma kita ka'ènto ama'siyat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arè sè bhâghus ka'ènto arè ponapa? Arè sè ka'dimma kita ka'ènto bânnya' alako parbuwâtan ta'at dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi adâ' sè nyaman dâlem Islam ka'ènto arè jhubâ', ghi, bulân jhubâ', ghi, malem jhubâ', sobung, ghi. Nah, karena ka'ènto mitos-mitos seperti itu yang bertentangan dengan syariat Islam ka'ènto lo' ollè èyakinin bi' kita sebagai umat Islam. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Para rabu sè bâdhân abdhina molja'aghin, ghi. Mantanna ghi' lo' kalowar, mantanna. Ponapa la takèpè' neng dâlem? Cokop dâri kamolja'an acara akadhi' malem mangkèn ka'ènto abdhina serrèng ajhellassaghin bahwa satu-satunya acara yang wajib dihadiri è dâlem aghâma Islam ka'ènto sèttong. Èngghi ka'dinto acara mantan. Mon bâdâ tatangghâna sampèyan ngonjhâng acara napa'a bhâi, acara imtihan, otabâ maolotan, otabâ tahlilan, memang secara sosial kemasyarakatan, ghi, sampèyan ka'ènto malè hormat dâ' tatangghâ, ghi, ka'ènto secara hukum adat, hukum budaya, sampèyan wajib hadir. Tapè è dâlem hukum fikih, lo' wajib, ghi. Ngaku sampèyan nyonjhâng acara maolotan lo' hadir, lo' dhusa. Ghi. Tapè khusus acara mantan. Ka'ènto dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yujibid da'wah," pasèra orèng sè èonjhâng acara mantan akadhi' è malem mangkèn pas lo' hadir, tanpa ada udzur, tanpa ada halangan, faqad asallaha wa rasulah. Maka orèng ka'ènto telah bermaksiat, telah berbuat salah, bânnè kalèro dâ' tuan rumah, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Ghi, kalèro dâ' Allah, kalèro dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan acara-acara ka'ènto para rabu kaulâ serrèng madhâpa' jhughân amal-amal sè wajib ka'ènto ghânjhârânna 70 kali lipat lebih bagus daripada ibadah sè sonnat. Maka dhi'-bâri'eng bulân Pasa'an, èngghi. Bulân Pasa'an dhi'-bâri'eng ollè nglèrpa' abhâjâng tarawih, èngghi. Bhâjâng tarawihna 20 napa bellu'? Tello'? Nah? Sanapa, Bu? 12? Ongghuwân? Tarawih 12. Noro' aliran napa sampèyan nèka? Bân malem ri'-bâri'eng orèng lèrpa' èngghi. Adarrusan bân malem èngghi. Ngajhi Qur'an bân malem èngghi. Bâdâ sè hatam sakalèyan, Pak? Bâdâ sè hatam du kalè, Bu? Bâdâ sè hatam tello kalè? Oh, èngghi. Sangko la mandi sampèyan bi' kaulâ. Apa lo saya nyabis binè' ghi, nyabis dâ' lakèna bhâi. Ghi. Pon lagi, lagi. Oh, lagi. Lagi. Bâdâ sè hatam pa' kalè? Bâdâ? Bâdâ sè lo' hatam sama sakalè? Kabbhi. Ghi. Ka'ènto para bu, ibâdâ neng malem bulân pasa tarawè 20 raka'at, bi' abhâjâng sobbhu 2 raka'at, ka'ènto ghânjhârânna ghi' mennang bhâjâng sobbhu. Ghi, karna bhâjâng sobbhu ka'ènto wajib, bhâjâng tarawè ka'ènto. Ghi. Dhâddhi ka'ènto neng masyarakat kita, ka'ènto bânnya' orèng-orèng ka'ènto kalèro lebbi mengutamakan, ghi, parkara-parkara sè sunnah daripada parkara-parkara sè wajib. Nyontona mon misalkan bâdâ orèng bân arè toju' neng langghâr, maca Qur'an, adzikir, ghi, awirid, ghi. Bokong lo' dik ron-toron dâri langghâr. Andi' ana', andi' binè. Ghi. Orèng ka'ènto lo' alako bân arè lakona ibâdâ neng langghâr. Sedangkan orèng ka'ènto andi' ana', andi' orèng sè nganèka ka'ènto, ghi, pènter napa budhu? Hah? Ketika ètanya'aghi, "Ramè lo' temen alako, Ka'? Bâ' andi' ana', andi' binè?" Ajâwâb, "Engko' rèya diciptakan bi' Ghustè Allah, 'Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.' Tojjhuwân engko' odi' ra ibâdâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engko' bânnè diciptakan ghâbây alako. Dhâddhi engko' kodhu ibâdâ, maca Qur'an, adzikir, awirid." Ghi. Orèng sè nganèka, ghi, pènter napa ghendheng? Pènter napa ghendheng, Bu? Ghendheng, ghi. Aponapa? Ghi, nglakonè parkara sunnat, tapè adina'aghin parkara wajib, ghi. Ngajhi Qur'an kan sunnat, ghi. Adzikir sunnat, ghi. Tapè, ghi, nyarè nafaka, nyarè èngon ghâbây ana' bân binè ka'ènto hokomma wajib. Bân sampèyan kodhu onèng, ghi. Ghâbây Kholil, ibâdâna sampèyan ka'ènto samangkèn ketika ampon berkeluarga, bukan hanya bhâjâng, bukan hanya pasa. Tapè ibâdâna sampèyan ka'ènto sè palèng otama adalah, ghi, merri' nafaka ghâbây Hikmawati, ghi. Nafaka lahir, nafaka batin. Nafaka zahir batin, èngghi. Bahkan dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghi, malè sampèyan ka'ènto, Pa', ghi, tidak menyangka bahwa ibadah ka'ènto kèng hanya bhâjâng bi' maca Qur'an tok. Ghi, sampèyan entar dâ' pasar, mon niyatta bhâghus, ghi, adhâghâng dâ' sabâ, mon niyatta bhâghus, ka'ènto jhughân parkara ibadah. Bahkan dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Dinarun anfaqtahu fi sabilillah." Bâdâ pèssè èghâbây infak fi sabilillah. Sampèyan andi' pèssè ghâbây abângon masjid, abângon pondhuk, abângon madrasah. "Wa dinarun anfaqtahu ala miskin." Bâdâ pèssè bi' sampèyan èsadhâkaaghin ghâbây orèng mèskèn. "Wa dinarun anfaqtahu ala ahlik," bân bâdâ pèssè bi' sampèyan èbâghi, ènafaka'aghin ghâbây ana' bi' binè. Ghi. Ka'ènto sè palèng rajâ ghânjhârânna adalah pèssè sè èghâbây nafaka ghâbây ana' binè. Aponapa? Ghi, nyombhâng dâ' masjid, sunnah. Nyombhâng dâ' madrasah, sunnah. Asadhâka dâ' rèng mèskèn, sunnah. Tapè anafaka dâ' keluarga ka'ènto hokomma wajib. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, para rabu sè bhâdhân abdhina molja'aghin, nah, pernikahan ka'ènto, Kholil, ghi, è dâlem aghâma Islam saongghuna bânnè ibâdâ. Ya, Pak. Pernikahan ka'ènto asal mulanya adâ' ghânjhârânna. Mè' bisa saka'dinto, Kèyaè, ca'èpon ulama-ulama mon temmang aceramah, ghi, "An-nikahu sunnati," dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, ghi, "Pernikahan jâ tang sunnah, tang sunnah." Karna saka'dinto, para rabu, dhâbuna para ulama, bhârâng ka'ènto mon èkanyaman bi' nafso, biyasana adâ' ghânjhârânna. Ghi, "Kullu ma lahu hadzun fin nafsi, falaisa lahu hadzun fis syar'i." Conto kadhi' bu-ibu, Kampong napa nèng nyamana? Nah? Kampong dhibi' lo' tao nyamana. Hah? Kampong napa? Galisan. Nah, bu-ibu ghi Kampong Galisan kènto entar dâ' Pasar Kombhângan ngakan bakso, abi' lèma mangko'. Ollè ghânjhârân, Bu? Hah? Bhunten. Pa'-bapa' ngènom ès campur, lèma mangko' dâla kemmèyan, ghi. Ollè ghânjhârân? Bhunten. Sampèyan tèdung molaè sobbhu, molaè maghrib sampè' sobbhu, ghi. Otabâ ghellâ' malemma, marè nèggu liga Champion, ghi. Tèdung, ghi lo' abhâjâng sobbhu sampè' dhuhur, jâil dâla dâpa' sebbhâk, ghi. Kènto ollè ghânjhârân? Bhunten. Karna ponapa? Ngakan, ghi, ngènom, tèdung, kènto bhârâng sè èkanyaman bi' nafsu. Bhidhâ bi' bhâjâng, ghi. Sampèyan bhâjâng nafso berrâ'. Apasa nafso berrâ', ghi. Asadhâka tekka' 5.000, nafso kènto berrâ'. Napa polè 10.000? Napa polè 100.000? Nah, begitu pula kènto orèng akabin. Orèng akabin kènto intinya ad-dhammu wal wat'u, èngghi. Orèng lakè' akompol bi' orèng, ghi. Orèng akabin kènto, Khalil, ghi. Nyaman napa lo' nyaman? Hah? Nyaman? Ghi lo' arassa sampèyan? Marè. Nyaman? Wah. Nyaman, Pak, ghi. Sakèng nyaman orèng akabin kènto, orèng la marè akabin, terro akabin apa? Èngghi, Pak? Wah, èngghi. Sakèng nyaman sampai juga tidak bisa dibayangkan dengan kata-kata, tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Coba bâdâ mon orèng binè' lèrpa' ghi, paraban, bâdâ la sè lancèng, kènto atanya dâ' orèng sè marè akaluwarga. "Ka', akadhi apa, Ka', rassana orèng akabin, Ka'?" Atanya dâ' Kholil, mantan anyar. "Kholil, kadhi apa rassana orèng mantan anyar?" Ghi. Nyaman apa lo' nyaman? Kadhi apa rassana? Lo' kèra bisa ajâwâb. Oh, nyaman akadhi bebek sinjai, akadhi mi ayam. Nah, kala kabbhi, sè. Ih. Weh, ghi. Nyaman orèng akabin kènto. Ghi. Mangkana karna orèng akabin kènto nyaman, seharusnya orèng akabin kènto lo' ollè ghânjhârân. Mangkana para ulama kita kènto banyak yang sangat menekankan mon orèng akabin kènto, Kholil, sè palèng penting malè pernikahan yang asalnya hanya adat bisa dhâddhi ibadah, sampèyan kodhu andi' niyat sè molja. Ghi. Sampèyan kènto akabin jhâ' hanya karna èjhudhuwaghin. Ghi. Sampèyan èjhudhuwaghin napa ollèna dhibi'? Ollèna dhibi'? Nemmo neng songay napa neng sabâ? Hah? Nemmo neng dimma? HP. Baik. Bânnè jhâ' akabin hanya karna terro tao rassana kadhi ghellâ', penasaran kadhi apa yân rassana yân. Ghi. Jhâ' akabin hanya karna, ghi, ro'-noro'. Tapè sampèyan kènto kodhu andi' tojjhuwân saè, kodhu andi' niyat molja. Ghi. Kodhu naten niyat sampèyan molaè samangkèn, engko' kèra akabin tojjhuwânna apa? Napa tojjhuwânna sampèyan akabin? Ghâbây ana'. Bukan hanya ghâbây ana', ghi. Tojjhuwân utamana orèng akabin sè palèng otama kènto ponapa? Untuk sajân semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân ponapa? Kalabân ajâgâ abâ', ghi, dengan pernikahan kènto malè lo' ghâmpang ghâggâr dâ' kamaksiatan-kamaksiatan. Sè ka'dimma è jhâman samangkèn kènto, paraban, lancèng, jomblo, jomblowati kènto ghâmpang ghâggâr dâ' kamaksiatan-kamaksiatan. Ghi napa mangkè? Bâdâ sè ghi' jomblo? Jomblowati bânnya'? Kèng lo' terro apa kèng lo' paju? Orèng samangkèn kènto amaksiat kènto ghâmpang, Pak. Mon lambâ', Pak, Bapak, Bu, Ibu, lèrpa', mon acara pacaran, asir-siran, napa sè èkalako? Rat-soradhân malè, ngghi. Rat-soradhân, otabâ mon nelpon, entar dâ' Bhângkalan, maso' pèssè karèjhighân, telpon umum, nelpon pacarra, sir-siran, ghi. Tapè samangkèn ngènto ampon ghâmpang, maksiat kabbhi bâdâ è dâlem HP. Ghi. Pon-telponan bi' ghâmpang, video call-an ghâmpang, ghi. Mangkana ka'ènto, ghi, sampèyan ngènto akabin, niyat ponapa? Engko' ngareksana abâ'. Malè lo' ghâmpang ghâgghâr dâ' kamaksiatan. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, ghi. Nah, dhâddhi bhârâng ka'ènto manabi niyatta saè bisa dhâddhi ibâdâ. Akadhi ngakan bakso lèma mangko' ghellâ'. Adâ' ghânjhârânna. Tapè mon sampèyan engko' niyat ghi' engko' ngakan bakso lèma mangko' rè malè kowat aibâdâ dâ' Ghustè Allah. Malè kowat alako nyarè nafaka ghâbây kalowarga. Ghi. Malè engko' dhâggi' kowat untuk ponapa? Apasa, asaor, niyat malè kowat untuk apasa. Kènto ngakan sè asalla adâ' ghânjhârânna bisa ollè ghânjhârân rajâ. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Para rabu sè bhâdhân abdhina molja'aghi, ghi, mangkana ka'ènto sè penting ghâbây sampèyan kholil pertama, sampèyan kodhu andi' niyat sè saè. Napa niyat pernikahan? Malè sampèyan sajân semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor dua, ka'ènto penting ghâbây sampèyan. Sampèyan ka'ènto è dâlem pernikahan, jhâ' angghep bahwa pernikahan ka'ènto akadhi orèng asir-siran. Ghi. Orèng asir-siran apacaran ka'ènto, Pa', munafik. Èngghi, ponapa, saling menutupi kekurangan pasangannya masing-masing. Ghi, bâdâ orèng lèrpa' car-pacaran ngandhu' bakso neng namèra. Ghi. Teppa'na tengnga-tengnga ngandhu', sè binè' akento', dhut. Ghi. Atanya dâ' sè lakè', "Ka', engko' akento', Ka', ngèdhing bhâi, Ka'." "Iyâ, Lè', ngèdhing, Lè'." "Bâceng tang kento', Ka'." "Onjhâ' lo' bâceng, ghi. Ro'om akadhi, ghi, mènnya' mèsik." Ka'ènto mon orèng car-pacaran. Tapè manabi orèng akabin tidak seperti itu. Ghi. Mangkana ghulâ ri'-bâri'eng atamoy, ghi, dâ' sala sèttong orèng sè èangghep sebagai orèng blatir. Bi' masyarakat dipandang sebelah mata. Ghi. Bi' masyarakat èangghep sebagai orèng sè bânnya' ahli maksiat. Ghi, tapè ghulâ ju'-toju'an moy-tamoyan ka'ènto ollè bânnya' pelajaran. Sala sèttong ponapa? Ghi, mèrri' pessen cèpon, ollè pessen cèpon dâri ghuruna bahwa ka'ènto ghâbây kaidah kehidupan. Ghi, jangan pernah mencari kepuasan. Jangan pernah mengejar kesempurnaan. Karena itu hanya akan membawamu kepada kebinasaan. Ghi. Jhâ' nabâng kepuasan, lo' kèra bisa, Pa'. Ghi. Kepuasan ka'ènto kaitannya bi' nafso, padâ bi' ghellâ'. Ghi. Nafso ka'ènto adâ' pus, dhâbuna Imam Busiri, orèng, ghi, nafso ka'ènto padâna na'-kana' kènè' sè nyoso. Ghi, padâna na'-kana' kènè' sè nyoso. Ghi. Mon èpennèng, mon ètoro' ènto' na'-kana' sè nyoso ka'ènto sampè' bilâ bhâi ghi' pagghun nyoso. Magghu' omor 4 taon ghi' pagghun nyoso, omor 5 taon ghi' pagghun nyoso, ghi. Jangankan na'-kana' 4 taon, 5 taon, jhâ' samangkèn ka'ènto pa'-bapa' ghi' bânnya' sè lebur sè nyoso, ghi, Pa'? Èngghi. Tapè mon na'-kana' ka'ènto omor sataon satengnga ampon ècabut, ghi, dâri sosona èbhu, maka akan terbiasa. Terbiasa untuk lo' nyoso, ghi. Mangkana sampèyan neng pernikahan ka'ènto jangan pernah mencari kepuasan orèng ka'ènto, Pa', sebanyak apapun pèssèna. Ghi, lo' kèra merasa puas. Èngghi. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, mon jhâ' sakènga orèng ka'ènto, manossa ka'ènto sampèyan andi' emmas saghunong. Ghi. Akan merasa puas, bhunten. Ghi. Akan berharap polè andi' emmas du ghunong. Andi' emmas du ghunong, ghi, ngarep polè andi' emmas tello ghunong. Ghi. Nang ghulâ mon èkèr-pèkkèr, ghi, mon nang rekening ghulâ, nang saldo ATM. Ghi. Napa bhidhâna sè ghulâ ka'ènto andi' pèssè 100 juta bi' pèssè 200 juta? Kèr-pèkkèr adâ' bhidhâna. Ghi. Kèr-pèkkèr adâ' bhidhâna ghâbây napa, ka'ènto hanya angka tok. Hanya masalah angka. Bân polè sampèyan ka'ènto jhâ' sampè' mencari kesempurnaan. Ghi. È dâlem pernikahan jangan mencari kesempurnaan. Karna ponapa ghulâ atanya dâ' pa'-bapa' lèrpa', ghi? Kanto binèna pa'-bapa' lèrpa', ghi? Sè raddhinna orèng binè' lèrpa' mon bâdâ sè raddhin, bâdâ sè raddhin? Mè' kadhi' kèra so' kabbhi. Adâ' orèng binè' sè sampor. Èngghi ongghuwân. Magu orèng binè' kènto raddhin, potè, mancong, tèngghi. Èngghi. Tapè sakabbhina orèng binè' kènto neng man-kamman, pagghun ajhâilân, pagghun amèro'an. Èngghi. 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 Bâdâ orèng binè' raddhin, mancong, potè, kèng akhlak lo' patè saè. Tèngkana dâ' lakèna lo' patè saè, lo' patè aladhin dâ' sè lakè'. Sabhâligghâ bâdâ orèng binè' jhubâ', pèsè', mancong dâ' dâlem mancongnga, ghi. Tapè pèlak dâ' sè lakè', aladhin dâ' sè lakè', ghi. Begitu pula ghâbây bu-ibu, ghi. Sè teng-ghântengnga lakèna sampèyan, Bu, ghi. Mon bâdâ sè ghântheng, bâdâ sè ghântheng. Bâdâ sè ghântheng akadhi sè acara manèka bâdâ? Hah? Jhâu, Bu, ghi. Adâ' orèng lakè' sè sampor. Coba ghulâ atanya dâ' pa'-bapa', sampèyan bâdâ, Pa', sè molaè akabin sampè' samangkèn lo' toman ghighir dâ' lakèna sama sakalè bâdâ? Adâ'. Mon bâdâ pola kèng buwi, èngghi. Bu-ibu lèrpa' ènto bâdâ sampèyan sè molaè akabin sampè' samangkèn lo' toman ngambul dâ' lakèna bâdâ? Lo' toman peggel dâ' lakèna bâdâ? Adâ', ghi. Jhâ' takerjhâ sampèyan, ghi, Kholil. Mon Hikmawati dhâggi' kalakowanna nè-anè, jhâ' takerjhâ. Rèng binè' neng man-kamma lakar nganèka. Namanya juga rèng binè'. Mon sampèyan terro akabina, engko' terro akabin bi' rèng binè' sè lo' ngambulân, sè lo' tamburuwân, sè lo' ngamokan, sè lo' cerewet, lo' carèmè, ghi. Jhâ' akabin bi' rèng binè', akabin bi' embe'. Èngghi. Mon sampèyan akabin bi' rèng binè', rèng binè' lakar nganèka. Jangankan istri kita, ghi. Jangankan, ghi, anak-anak kita. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ghâdhuwân rajhi, ummahatul mukminin, wanita-wanita terbaik sepanjang sejarah. Ghi. Bân Ghustè Kanjeng Nabi kènto orèng palèng bhâghus, palèng molja, palèng ghântheng sepanjang sejarah. Pasangan palèng serasi, ghi. Ka'ènto, Kanjeng Nabi ghi' toman atokar sareng rajina. Toman salèng lo' sapa sareng rajina. Bahkan suatu ketika Siti Aisyah toman peggel, toman cemburu dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, teppa'na ka'ènto Ghustè Kanjeng Nabi teppa' moy-tamoyan sareng para sahabat. Ponapa sè èkalako Siti Aisyah? Mondhut pèrèng dâri dâpor èghibâ dâ' adâ'na Ghustè Kanjeng Nabi bân para tamoyya, pas ètapporraghin. Nappor pèrèng neng adâ'na. Sampèyan, Pa', mon andi' binè nganèka, lakèrè bâdâ dimma? Ghulâ rè-bârèngnga toman akonjhângan atanya dâ' pa'-bapa', "Sampèyan, Pa', mon andi' binè nganèka bâdâ dimma?" Wong bi' ghulâ ghântong, kè, kè, Bu. Lho, èngghi. Macem-macem, nappor pèrèng neng adâ'na tamoy, dus-motodus, ghi, dus-nodusin lakè, ghi. Tapè ponapa sè èkalako Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghi? Beliau paham, ghi. Paham Siti Aisyah ka'ènto, sepinter apapun Siti Aisyah, ghi. Sesolehah apapun Siti Aisyah, Siti Aisyah ka'ènto pagghun orèng memaklumi, memahami. Èsapoèn sareng beliau, ghi. Sareng Ghustè Kanjeng Nabi èsapoèn pèrèng ka'ènto, èberse'èn dhibi'. Pas asapora dâ' para sahabat, "Sapora'aghin, ghi, binèna ghulâ teppa' ngambul. Binèna ghulâ teppa' peggel," ghi. Lakar rèng binè' nganèka ongghuwân, ghi. Ongghuwân jhâ' takerjhâ sampèyan. Magu binèna ghulâ lakar kadhâng nganèka, Bu. Ongghuwân. Ghi. Kadhâng adâ' angèn, adâ' ojhân, ghi, la peggel sakarep dhibi'. Hei, ghi ongghuwân. Ghulâ heran, arapa mè' peggel, ghi? Ètanya'aghin, "Arapa mè' peggel, Lè'?" "Wo, jhâ' roro', ghi. Jhâ' ro'-noro' urusan rèng binè', rèng lakè' lo' kèra paham," ghi. Ètanya'aghin kalèro. Mon la ètanya'aghin, ghi, Ngabâlâ napa, yâ? Oh, tang lakè lo' parhatèyan, lo' pangartèyan, lo' pekka dâ' parasaan binèna, ghi. Ètanya'aghin kalèro, lo' ètanya'aghin kalè. Jadi kita harus bagaimana sebagai orang laki-laki, Bu? Cè' takerjhât. Memang orèng binè' lakar nganèka. Mangkana sampèyan ka'dinto, salah satu kunci kesuksesan di dalam rumah tangga ka'dinto harus ghi suami, istri, Khalil bi Hikmawati ka'dinto harus bisa memahami, memaklumi, dan menerima kekurangan pasangan masing-masing. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, sè nomor dua ghâbây Hikmawati. Ghi, ghâbây Hikmawati mantan anyar, bân jhughân ghâbây bu-ibu mantan laju. Ghi. Bân polè pola ghâbây calon mantan, ghi. Malar moghâ kalabân barokana hadir mantan bisa èpalèkkessa paju lakè. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Waduh, la juju kabbhi, yâ, sè nyang amin, yâ. Orèng binè' ka'dinto andi' tugas, tanggung jawab, ghi. Tanggung jawab orèng binè' ka'dinto bâdâ duwâ'. Onèng dhibi' è kèyaè serrèng madâpa'. Mon lambâ' rèng binè' ka'dinto wajib ta'at dâ' rèng seppo, wajib ta'at dâ' bapa', dâ' ibu. Tapè Hikmawati samangkèn sampèyan dhâddhi binèna Kholil, ghi, ka'dinto kawâjibhânna sampèyan aghântè. Sè asalla wajib ta'at palèng otama dâ' rèng seppo, samangkèn sampèyan ka'dinto palèng otama wajib ta'at dâ' lakè. Selama ponapa? Selama parènta lakè ka'dinto tidak bertentangan dengan perintah Allah Subhanahu. Dhâddhi lakèna sampèyan ka'dinto marènta napa'a bhâi, selama parènta ka'dinto tidak perbuatan maksiat, sampèyan ka'dinto wajib untuk melayani, wajib untuk mentaati. Ghi. Dhâddhi mon misalkan, ghi, mon bu-ibu, mon lakèna sampèyan, Bu, mènta neng kasor, sampèyan wajib aladhin. Ghi. Mènta neng dâpor, ghi, sampèyan wajib, èngghi pola sampèyan teppa'na aghuring tellor, ngacang aghuring, pa'-bapa' dâteng. Langsung èsèngkap anona. Pola, pola. Èngghi, la bâdâ hadis ongghuwân, ghi. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, maghun neng dâpor, ladhinè, ghi. La pola mènta neng jeddhing, ladhinè, ghi. La pola pa'-bapa' mènta neng songay, ghi. Jhâ' ladhinè, sangghu bârâkah è dhâggi' sampèyan. Selama perintahnya tidak, ponapa, bertentangan dengan larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghi. Misalkan bâdâ bu-ibu lèrpa' teppa'na haid, ghi. Pas pa'-bapa' ngoca', "Lè', ayo rapa, Lè', amaèn Smackdown kecci' dâ' kamar, Lè'." Ko' teppa'na, anu, Ka', teppa'na haid. Lo' apa-apa, sakejjhi' bhâi, saronde bhâi, sacerrotan bhâi. Lo' ollè, ghi, haram, ghi, haram mentaati perintah suami jika itu perbuatan maksiat, perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor dua, èngghi, tanggung jawab. Tugas utama, ghi, tugas utama orèng binè' ka'dinto adalah kadhi ponapa carana sampèyan Hikmawati bisa mabhunga sè lakè'. Ghi. Samangkèn ka'dinto bânnya' orèng lakè' bangkrut, Bu, lakèna sampèyan èngghi. Bangkrut, rogi, lo' andi' pèssè, bânnya' otang ghârâ-ghârâ corona, èngghi, Pa'? Sampèyan jhâ' nambâi sompek, èngghi. Mon lambâ' Ghustè Kanjeng Nabi, Bu, mon neng lowar ca'-koca'èn orèng, ghi, èsakè'èn orèng Quraisy, sampè' ketika ibâdâ tompa'na beliau ka'dinto ètambu' sareng lattong, ghi. Neng lowar compo' lo' perna. Tapè neng dâlem compo' tennang, tentrem, damai. Ponapa ghâdhuwân rèng binè' soleha? Èngghi ka'dinto Siti Khadijah. Nah, kabânnya'an pa'-bapa' lèrpa', ghulâ atanya, sampèyan, Pa', lebbi perna neng compo' napa neng lowar compo'? Kabânnya'an pa'-bapa' ka'dinto samangkèn lebbi perna neng lowar, karna binèna sè neng dâlem compo' lebbi serrem dâri Ma' Lampir. Èngghi bân arè makè ngècèpèk kadi' radio lo' dikèrèm arè. Kodhu onèng bagaimana cara menghibur hati suami. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, orèng binè' sè soleha yang taat kepada perintah suami, orèng binè' sè mon èjhelling bi' rèng lakè', atèna sè lakè' ka'dinto cellep, ghi. Ketika ajhelling sè binè', atèna sè lakè' ka'dinto nyes, ghi. Akadhi Adam Sari, Bu. Èngghi. Mangkana, mabhunga rèng binè', mabhunga lakè ka'ènto bisa kalabân penampilan, ghi. Pola arèng lerpa' lo' patè raddhin, ghi. Lo' patè putih, ghi, lo' patè mancung. Tapè pèlak adhândhân. Pèlak kaangghuy skincare malè glowing-glowing, ghi. Èngghi, ma' saè ras tampil menarik di hadapan suami, ghi. Akhèrra lakèna semangat, ghi, bhunga terros, èngghi, makkè bânnya' otang, ghi. Mangkana, ponapa? Adhândhân ghâbây lakè ka'ènto ibâdâ ghâbây orèng, jhâ' sampè' les-males adhândhân. Bahkan para rabu ghulâ serrèng madhâpa', bânnya' neng tab-kètab ka'ènto, hokom sè asalla haram bisa ollè èkalako bi' orèng binè' mon èkaniyat onto' mabhunga atèna lakè. Èngghi, bâdâ neng kètab-kètab fikih ka'ènto contona akadhi maghârètèng obu', ghi. Bâdâ rèng lerpa' sè maghârètèng obu'. Maghârètèng obu', otabâ samangkèn kebalikannya maghârètèng napa nyamana? Rebonding, ghi. Èngghi. Ka'ènto mon ollè hokom, Pak. Termasuk taghyiru khalqillah, merubah ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akadhi lambâ', Pak, Bapak, Bu, Ibu, mon nèngghu film taon 80-an, ghi, film napa lambâ', Pak? Film Roma, ghi. Itu kan artis kebanyakan obu' cèlèker. Karena yang trending pada waktu itu, yang ngetren, orèng binè' raddhin obu' cèlèk. Èngghi. Bahkan lambâ' ka'ènto, Pak, mon sampèyan ghi' enga' taon 80-an ka'ènto, ghi, tis-artis ka'ènto neng film, ghi, neng film Roma dan lain sebagainya, ka'ènto bulu kèmong lo' ècokor. Èngghi, karena pada waktu itu yang lagi ngetren orèng binè' raddhin, bulu kèmong lo', èngghi. Mangkana mon kecuali bâdâ lakè ngoca' dâ' sè binè', "Lè' engko' lebburan obung abâk cèlèker, abâk keriting." Akhèr entar dâ' salon, maghârètèng obung, untuk mabhunga atèna sè lakè, ka'ènto hokom ollè. Conto polè akadhi nyokor alès. Nah, ka'ènto sè bânnya', ghi. Nyokor alès ka'ènto, Bu. Ghi. Lo' ollè. Mangkana ka'ènto penting, ghi. Mantan ka'ènto tidak harus nyokor, lo' ollè, ghi. Nyokor alès ka'ènto è dâlem sèttong hadis èlaknat sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghi. Mangkana samangkèn ampon bânnya' make up-make up artis, ghi. Tokang-tokang dhândhân yang menawarkan make up tanpa cukur alis. Ghi. Lo' ollè. Kecuali mon orèng lakè' marènta sè binè'. Pola sè lakè' ngoca', "Lè', engko' lebbi lebburan bâ'â adâ' alès, Lè', malè akadhi toyol, Lè'." Pola bâdâ sè kanèka. Abis ollè, ghi. Untuk mabhunga atèna sè. Nah, mangkana kaulâ serrèng madhâpa' jhughân, jhâ' sampè' tabhâlik, Bu, ampèyan adhândhân, aparfuman, amènnya'an, ka'ènto ghâbây lakè. Ghâbây lakèna dhibi' napa ghâbây lakèna orèng? Lakèna dhibi', tapè kabânnya'an dâri ampèyan faktanya lebbi semangat adhândhân ghâbây lakèna. Mon dâ' lowar, adhu, dâ' konjhângan, dâ' pasar bhâi, ghi. Dhândhânan èkabbhiyaghin, beddhâ' sakilo, gincu, lipstik, napa polè? Skincare, ghi. Napa polè? Bulu mata pasangan, malè kadhi' sapè limosin, napa polè? Oh, kabbhi, ghi. Kabbhiyaghin dhândhânan. Mon kalowar compo'. Tapè mon neng compo', dhândhânanna langkong-langkong mon mantan laju, lo' toman èangghuy sama. Nèngghi, Bu? Èngghi la males pon mantan laju nèka pon, èngghi. Ampon kerso', èngghi. Kadhâng bu-ibu dâri dâpor, abâu napa mon dâri dâpor, Bu? Abâu kokos, èngghi. Abâu mènnya' gas, abâu LPG. Alo-pello, sala lo' abecco, lo' mandi, langsung dâ' kamar napang neng seddhing sè lakè'. Adâ' koyang sè lakè', adhu, tang binè rè. Pè'-keppè' sè kanan abâu bhâbâng mèra, yo. Pè'-keppè' sè kacèr abâu bhâbâng potè, yo. Lè'èr abâu jhâi. Ya, manossa palapana sè ghuring, ya. Nah, ka'dinto ampon, hi. Ka'dinto adhândhân ghâbây lakè, ka'dinto ibâdâ sè palèng bhâghus ghâbây orèng binè'. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, sè terakhir dan terakhir, ghi ampèyan kènta ghâbây Muhammad Khalil, ghâbây Hikmawati, ghi jhâ' takerjhât mon è dâlem rumah tangga ka'ènto bâdâ masalah. Ghi. Karena ponapa orèng akabin ka'ènto tidak seromantis film India. Ghi, Bu? Tidak seromantis sinetron Ikatan Cinta. Nèka. Orèng akabin ka'ènto akan menghadapi masalah-masalah, menghadapi problem-problem. Mangkana ampèyan molaè samangkèn kodhu siap. Ghi. Nah, mon ampèyan dhâggi' andi' masalah neng keluarga, ghi, sampè' èdhâbuwâghi sareng para ulama, "An-nikahu farahu syahrin." Orèng akabin ka'ènto bhunga, senneng, lebur, ghi. Bhunga napa la bhunga, Khalil? Bhunga, ghi. Kadhi ampèyan ghellâ', marè ongghâ ko adhi' ampèyan. Marè, ghi. Ongghâ ko adhi' ampèyan ghellâ' bi' Hikmawati, ghi. Bhunga, senneng, seakan-akan dunia hanya milik kita berdua, ghi. Tapè farahu syahrin, bhungana kèng sabulân, palèng pol 2 bulân, palèng pol 3, marèna ampon karè sè salèng tokar salakè' bi' sabinè, salèng lo' sapa salakè' bi' sabinè. Dhâggi' pon andi' ana' pèlengngan mèkkèr pèssèna popo', mèkkèr pèssèna susu. Èngghi. Mangkana di masyarakat kita ada istilah bulan madu, ada istilah tahun madu. Kan ada orèng molaè dâpa' sataon nèka la akadhi awal ada. Ghi. Lah. Nah, kenapa mon ghâdhuwân masalah paghi', ghi? Sebesar apapun masalah keluarga, mon bisa keduain. Ghi. Keduain, hadapi berdua. Jhâ' pang-ghâmpang padâpa' dâ' orèng la. Jhâ' pang-ghâmpang èghâbây status, èghâbây story WhatsApp. Èngghi. Èngghi, karena ampèyan ka'ènto bânnè artis. Orèng itu tidak tertarik untuk mengetahui masalah keluarga ampèyan. Mangkana masalah keluarga ka'ènto sebesar apapun, mon ghi' èkeduain bi' salakè' bi' sabinè, lo èpadâpa' dâ' orèng laèn, insya Allah akan menemukan jalan keluar. Tapè masalah keluarga sekecil apapun, mon sampè' èpadâpa' dâ' mattowa, èpadâpa' dâ' èpar, dâpa' dâ' tatangghâ, dâpa' dâ' orèng salèrpa' gara-gara ghâbây status, pastè bhâkal dhâddhi masalah rajâ. Èngghi, ka'ènto kaèdah. Ghi. Mangkana è dâlem rumah tangga ka'ènto, ghi, penting, ghi. Dhâddhi ponapa orèng lakè' bi' orèng binè' ka'ènto kerja sama, ghi. Bukan hanya kerja sama, kerja bakti è bâkto malem tok, ghi. Tapè jhughân kerja sama, kerja bakti untuk menyelesaikan masalah keluarga. Ka'ènto para rabu kèng sè bisa abdhina sampèyaghi nyo'on sapora. Manabi bâdâ kakalèrowan, manabi bâdâ kacangkolangan, langkong-langkong dâ' para alim, dâ' para ulama. Wa hadza minni wa billahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.